Хомуһум эн алҕа Анна Канаева Дьүрүскээнэ Хомуһум эн ыллаа дуу, Сахам алаас сириттэн Холку төһүү оҕолор Саллаат буолтарын Хомуһум эн дьүрүһүй дуу, Саҕар ааттал санааттан Хоодуот буойун уолаттар Санааларын сырдатан. Хомуһум эн туойсан тур, Сэмэй ыччат дьоммутун Холус ыарык баттыктан Сатаан быыһыыр кыаххынан. Хомуһум эн алҕаа дуу, сэрии суостаах ыырыттан харса суох дьүрүл тыаспыт сахаларын алҕаатын. Владислав Аргунов Санаан күүстээх ааҕар Валентина Бурнашова Аламай күн уотунан, ый түһэрбит суолунан Кыым хараххар баар баара сандаардын ыра санаан, Быһыйтан биирдэстэрэ эн, чулуулартан дэгиттэрэ, Күлүккүн батыһан ситээр омук инникитэ эн эрэ. Умнума илиигэр көстүбэт уот сүгэ, эн дойдун өбүгэн арыаллыыр дьиҥ күүһэ. Олох диэн кыргыһыы, сытыылаа кылыскын, иннигин биэримэ, охтон бэринимэ. Дойдугун харыстыыр уол оҕо аттааххын, бу күөх айылҕаны көмүскүүр тустааххын. Чэгиэн чэбдик сүрэх, кынаттыаҕа үөрэх, аһыммат сүүс күрэх, умнума санаан күүстээх. Иннокентий Лукачевскай Силис билиҥҥи кэммит силлиэтэ ааҕар Раиса Петрова Аныгы сайдыылаах үйэҕэ баай олох отуора түөрэҥкэй, албына, кырдьыга биллибэт, бардама батарбат алдьархай. Бырааттыы омуктар өстөһүү көрдүгэн уотуну умайда, киһилии сиэринэн өйдөһүү тэпсиллэн сэриигэ тириэртэ. Үрүн күн сыралан анныгар аан дойду аймана ытаата. Үрүҥү хараны быһаарбат аар саарга хара дьай халыйда. Кыракый бэйэбит улаатан, боростуой норуоттан турабыт. Кыайыылаах былааҕы көтөҕөн, илбистээх сирини бопсобут. Оо, хаһан дьон норуот өйдөнөр, иҥсэлээх кыргыһыы киэр кыйдыыр. Хаһан ил эйэ холууба күөх халлаан урсуҥҥа тунаарар. Эн саха чулуута өйдөө дуу, бу улуу долгуҥҥа кыттарыҥ эн үрдүк аналыҥ, эн чиэһиҥ, бу буолар өрөгөй өргөһүҥ. Эн саха буойуна, эйиэхэ сиэрдээхтик кырдьыгын эйиэнэ, тапталлаах норуотун махтаныа, сир ийэ налыйа уоскуйуо. Егор Мочкин, Дьөгүөр Таатта, Куорсун айар түмсүү, Сэрииһит сиэмэхтэр. Бу маннык үчүгэй олоххо туохтара тиийбэккэ сэриини таттылар сиэмэхтэр, өлүү хаан олбохтоох хаамтылар. Хаппытаал олоҕун хаҥатар санаалаах бырааттыы омугу киксэрэн айдааны тартылар, аймалҕан аартыгын арыйан биэрдилэр. Сүүс омук эйэлээх олоҕун ыһардыы сананан, сэриинэн күөнтээтэ, Бандера ыаматын киксэрэн, уотунан уһуурар сэбинэн хааччыйан, төрөөбүт дойдутун көмүскүү, эдэркээн ыччаппыт саа тутан, алаһа дьиэтиттэн арахсан, эһээтин суолунан турунна. Эн кыайыы көтөллөөх эргилин дойдугар кэнчээри ыччаппыт ийэҕэр, аҕаҕар, тапталлаах кэргэҥҥэр, төрөөбүт дойдугар. Анна Григорьева Хотугу хотойдор. Ааҕар Марианна Степанова. Уол оҕо буолан төрөөбүт ытык иэскин толоро, бардыгыт ыҥырыы тутаҥҥыт, дойдубут көҥүлүн көмүскүү. Ким түһээн биттэнэн билбитий, бу дьоллоох эйэлээх олоххо соһуччу сэрии диэн сурах хас биирдии сүрэҕи аймыаҕын. Бардыгыт, хотугу хотойдор, бар дьоҥҥут алгыһын ылаҥҥыт, этэҥҥэ эргиллэн кэлиэххит, төрөөбүт түөлбэҕит кэтэһэр. Урааҥхай удьуора буолаҥҥыт, өбүгэ алгыһа куйаххыт, арчылыы сылдьыаҕа мэлдьитин ханнык да соһумар түгэҥҥэ. Саалаахтан самнымаҥ, охтоохтон охтумаҥ, дурдабыт-хаххабыт эр хоһуун уолаттар. Оксана Аргунова даайаммата. Оҕобор Мишаҕа. Быычыка бэйэҕин бүөбэйдээн, даҥлаҥнаан хаамаргын биһирээн, сүрэхпэр ыксары кууһаммын, уоскутар буоларым ытыыргын. Ыпыраас хараҕын чэмээрэн, эрэнэ көрөрүҥ тулаҕын, күлэриин, үөрэриин кыып-кыраттан. Мэниктээн чуопчаарар буоларын, сыл хонук дииллэрэ кырдьык ээ. Субуһан ааспыттар түргэнник Оһокком, кыракый уолчааным, боччум ыалаҕата буолаҕын. Бэбиэскэ туттаран билигин ыҥыран ылтара сэриигэ күн аайы ооккобун саныыбын, ахтабын, күүтэбин долгуйа. Алгыыбын алаадьы астыыбын, аал уоппун аргыыйдык аһатан көрдөһүү тылларын этэбин. Оҕобун көмүскээ дуу диибин. Эйигин күүтэбит биһиги, эргиллэн кэлэргин уолчааныам. Күүтэллэр тапталлаах кэргэнин, кып-кыра кэрэчээн кыысчаанын, өбүгэлэрэ көмүскээн оҕобун, айыылара арчылаан хотойбун, эргиллэн сотору кэлиэхтин, сүрэхпин үөрүүнэн толорон. Арылы ааҕар Валентина Бурнашова Алааһын дойдубут көҥүлүн көмүскүүр санааны ылынан бэбиэскэ тутаҥҥын эн бүгүн аттаннын тусарҕаа кыргыһа Кэннигэр күнүйэн аҕаккаан хааллаҕа алгыһын утаара кыайыылаах эргиллэн кэлэргэр самныбат саргыны баҕара. Оларга ытыллар уот кудул үөһүгэр этэҥҥэ эн сырыт, өйгүнэн, күүскүнэн баһыйан өстөөххүн күннэтэ сууһаран. Умнума, эн саха буоларгын, өбүгэн утумун салҕыыргын, охтоохтон охтубат күөннээххин, самныбат саргылаах боотургун. Күүтэбит эрэнэ кэлэргин, алгыстаах санаабыт күүһүгэр, алааһын, чараҥын, аар тайҕан, бар дьонун төрөөбүт бу түөлбэн.